21 tarik. 21 tarik. Ei Hedarmara songsaran neide dok Buddho mondiro hai desona gorano. Bonnuk Bhanga saglattun sabi sabi jade jade ek bot manuj ecchon. Sigunot no dinei bor bodot gurinei aro no jon ecchon. Sei mile morottuni 11 jon ecchon bodot guri. Sabi sabi ek bodot no dinei. E seune enne te mui hobor pange tara Kalyan Mitro Bonobhante songsar dugottun ajer oinei jormo ona, pire purana, buro ona, morana dugottun ajer oinei jekke hodang tang nirban helang helang sukkoi jaro bidirottun nigilinei tin tille longudu te thanat jekke nigille se hoite Tibire sora sagla bangi tara Bonobhantettun dol dol hoda sunondi. Se hoite tara nana babotte dan dinedi nana prohare je jengeri pare somon bhante oinei oiyo punyo haibar tara chesta gotton. Hintu gotte gotte jere e balokkani harone bhantere jindi bai ni no para nai. Te nana prohar mitte dristi, huniya jami, paji, dengbaji, manuj, Bonobhante asroy, adamot thebar jaga nei, indi tele jiyel, huniya jami, paji, porokal obiccheji, sorkare pele jiyel de, e Changma jado idu no adodon, senne manuj, hiyonge hiyonge asroy loinei loi, nana prohar durniti, harap pani, te tara gocchon, se loge dibe ekku bhikkhu elak, chitto durbol, siloban bhikkhu elak, Bono Bihar, Saga Biharot elak. Seguneyo se gundu pajigunore dore olor guri royon. Ene ene hiyonge hiyonge homohodo bara gorana, Bonobhante hoda birud no palana, bhanter ubodej hi bekkune jani paron. Ei sorot jei no pare, dagat jei no pare, bodinot jei no pare, television sei no pare, te television-o bangedi ama Bonobhante, bekkuno Bonobhante mugure muguroi. Sade jinchi television ekkan, rongin TV, rongin television, 17 inchi ekkan sada kalu. Te computer-ottun sittun bai film sei pare, senne akken oi gelakkoi. E senotte olode Bonnuk Bhanga sagla noi, sara Bangladeshor moddhe jidukko Buddho jadi agon, sigun bekkun olode dhormo gotto jeinei je tara ikkini emon obbej oye, tara Buddho bhikkhu idu no gele tara poranan sotpot sotpot gore, poran sotpot ai. Mongol Sutro no sunile omongol oye bili tara mone goron. Bhikkhu idu gele gom hoda suni no pai, suni paide mobile-o tenga ani duo, idukko tenga duo. 100 tenga dan dile hoile hoile uro maj, 1000 tenga dan dile moille uro maj. Te 50,000 tenga dan dile tela peye maj, 2 lakh tenga dan dile hali guni maj. Iya, mal maj oi oi. E sanye no oi, seni Buddho dhormo noi. Te senotte olode Bangladesh ba Bharot, Changma Mohapurush iyot bhabona kendro, omuk jagat bhabona guri paron, omuk bhantere palkit tullon, omuk bhante bile miloni padat thei pare, omuk bhante bile agajedi uri jei pare. Sei mitte dharonagani Changma somajor moddhe, Changma pedo bidire, porano murot jotokkon birbirebo, jotokkon siyen thebo, sedokkon porjonto Changma Buddho, Borbo Buddho, jei Buddho dhormoan mane tei honodin mukti pedo noi, tar sasti pa poribo, biyodot pora poribo. Senotte Bonobhante je Tathagate hoi di jiyegoi, mitte dristi, ogyan, hapuruj, porokal obiccheji, te manob dhormogan te sej gocche, sudu ihokale hebo, porokal bicchej no gore, tenga pujiye, mondir tulim, undi iyen tulim, iyen tulim hoine tenga hamadon, bon garit tole boli dabona bangile tenga dedon, te bonnuk bebsa gotton, heroin bebsa gotton, proman age, sanye. E sanye jekke olo, se line-ot jekke gela, te sanye thagur pujona seye, no pujona hoide uttom mongol. Sanyen bhikkhu, ranga hocche, je salam guribar danai mili, sibe dokken durbhagyotti, sibe dokken pora hobaille, dana sara manuj, prithibi bur moddhe togele ar suk pa no jai. Sanyegun dega no pana, poron pujon guri no pana, jar danai mili, Sibe dokken hobaille bhaggoban manuj ar pirithibir moddhe togele pa no jai. Siloban hare hoi? Te Buddho doge binoy palai, sutro, ucchaho, uccho mon, uccho chetona, uccho ahanka, bekkunottun bej sreshto obar dappan thebo, tare hoide sutro. Te binoyre binoy janibo, te grihi binoy, bhikkhu binoy, sromono binoy, bekkani janinei binoyre te rokka goribo. Se janiyan probijjadhari bana nam uchcharon gori, tar udije lang no peleyo, hada je hono phul judi dan dile, tar udije te uttor dogin puk pojim jemon mabi no puru oi, thik saiyan tar mabi no pureye, jonma jonmantore tar sukkon bari ebo. Jemon ekkale moi do holakki Dhormoticcho Sorgopuri bhante hon sibere, se Dhormoticcho jekke hada suri elo, siyen mui mana gocchong abar tare. Hane elode bile ek polla, ei Buddhore bile donnoi di hada suri se babona kutirot, lajari hero phul nahi hi phul dan don doi Buddhore. Siyen deinei bile Dhormoticcho hotte tumi norogot jeba. Hiya? Buddhore hada phul di no pare. Hada phul dan dile norogot jai. Siyen suni dayokkune 50,000 tenga loi homa maginei homa di. Te se hodagan more hoi dile ki? Te mui hongotte Buddhore judi hada phul dan dile judi pap oi, sale Dhormoticchore ecchettun dhorinei maj ton no dobo yar. Karon Buddhore hada phul dile Buddho ono no hebo, hada todat baje ono no moribo. A hiya pap odo? Dhormoticchore maj ton dile goi judi hada bo no dine todat baje moribo, pap obo, no dobo yar hon maj ton. Siyen hoine hoi dile koi Dhormoticchore no paribo hor bile honna honna hoi di dang oilo goi. Sittun dhori no hoi ar se hodagan. E se anyen noi de hodagani oi hobak, oi de hodani noi hobak. Sanye behuk seba no goranai uttom mongol, sanye behuk jot dhoribai suot, ubet pundi roine tange thoine toi, morijo dumo habele mongol oi, salam goille pap oi. Ei se hodagan hoi dette, ei Mongol Sutro otto pirithibir moddhe bekkan hoi no di, Buddho utpotti no obar age hoite manje ting bang tolla goronne. Hi golle poran bolar ubohar oi, sob panor lab oi, abot jabot ubohar oi. Ei jeni hode hode ene Buddho gyan peinei be bobo songsarot agajo santarattun bej dole podang dang gori joli joli age. Siyen hobor no pan. Te debedai manje hode hode manob kule no adini, debo hule lungegoi. Se hodagan hode hode, hi dele bej mongol oi ne sunile oi, hele oi ne heyet bajile oi. Ei seni loi hono jone somadha di no paron. Ekjone jiyen mongol oi hoi, aro 10 jone honne siyen omongol. Aro tara dukkon degei don. Ene ene ikko debeda buji no parini, Indro raja idu jeye. Indro rajare salam gurinei holoi de, "Probhu, debo manob do bari olo jolo olong ami. Hi golle mongol oi debotar ar manobor? Siyen hono jone udin no pelong, tui hoi de." Indro raja hotte debedabore, "Tui hanye bul munisor. Hoille bore tui sona dola dokke dekkoi, sona dola bore tui madi dola hoi." Indro raja olode lub age tattun, hingsi age, oggen age. Jonmor odin, pirer odin, moronor odin te age Indro raja. Te hobor no pai seni. Uyobo Jombudibuot, Jetobon Bihar, iye, Jombudibuot Bharot borshot Bhogoban Buddho utpotti oye, te dole dale hobor pai, tattun hijor gor loi ja, te hoi dibo. Siyen hoine debedabo oi, najuk kajuk oi, naji naji Buddho idu ecche. Jekke gobir ret elo, agajo tara por elo. Jetobon Biharanot seretti podang dang por gocchegi. Te Buddhore salam gurinei ek hittedi thei thei te pijor gocche. Ami debo manob bari olo jolo oye. Hi golle mongol oi Probhu, amare ekkena doye guri ho. Ei jen Buddho debedabor prarthona loi huji oi niyoi mor Sommok Sombuddho ona, paromi puron gorana mor ebaro lab oye. Hi golle mongol oi, jonom jiyen hobar mor sujuge no hade, ecche hadilo. Ei debedabore te mongolo hodagani Buddho holi no gore, huli hoi di. Ei jen hoi dilo de ole Buddho, poille hoi dette, "Asevana ca balanang panditananca sevanam, puja ca pujaniyanang etang mangalang uttamang." Tar ortho olode pujoniyo byoktiri, jibe olode siloban. Te siloban hondokken siloban? Te Buddhor upodes te loye, heyedi pap no goribo. Doccho sil dole dale palebo. Hi anyen? Heyedi sur, prani hotte no goribo, sur no goribo, bebisar no goribo. Te se tinno sil rokka goribo. Tiniyan. Monedi mije hoda no obo, puri bakko hoda no obo, sini iye nije bangi dim. Porendi. Te sombrolo bakko hoda no obo, bida bakko hoda no obo, monedi seran te suddo olo. Seriya tine sat. Mone mone tinen jinis te no thebo. Lub, hingsi, ogyan. Ei seranyen sonnasi tin dinya sromon oleyo. A bhikkhu ole ba hoda hi? Margo phol pele ba hoda hi? Sanye siloban byoktire judi seba golle, salam golle, hub mongol oi, ihokale mongol, porokale mongol, sero pai dugot no jai, jonmantor mantore uccho bongsi manob, gyani, dhoni hul, rajo hul, ekkore probhabsali ejon doi, ejon doi. Ei lokkho koti manuj bhat khai paron, sanyen dhoni hule tara jonmo lon, sanyen manuj seba pujo goranai, tar nam uchcharon goranai uttom mongol. Ogyani byokti hono manjore goye mondir tulim mui, omuk jagat mondir tulim mui, dami gari hinim, sanye hoine harore te no thogebo. Ja daniyo jinis tenga pai, se tengagun dole dale Buddho ghor tuli dibo, bhikkhu sromon thebar ghor tuli dibo, ottosil palebar sromono ghor tuli dibo, hono itto hudumore tenga no dibo. Ei sanyen byokti seba goranai uttom mongol. Te jara nahi indi undi tenga tulibiyak, iyen ubon degeinei dege, itto so hudumore dibiyak, jemon Nondopal Thagurji, Borhol thanat baro dire te 2 lakh tenga di hellot sagori guribatte. Te siyen more hoyon uyo baro di ejo jeda age. Baro din ekko Dhananjay, sakkon gaj bebar gore te. E tare 2 lakh tenga degoi. E sanyen behub, ranga habotte de buji, norogot jana bade hono uboi nei. Ei senotte siyen no pujona. Ei Mongol Sutro otto. Changmai do Mongol Sutro sunuan, mot heinei Mongol Sutro sunonni. Mongol Sutro suni sunuai, mot kandoi, jal padon doi, siye Mongol Sutro noi. Ei ek hodai, ei jibe pabi, niriyot jebo, ihokale duk par, te poribar loi pai. Ei Nondopal Thagure ekka jubele te poribar loi pai, manje orohot honde. Orohot kare oi sinonni manje. Te poribar te loi pai de, iya pabi jara, duj gocchuon, tara poribar loi pan. Abotti desona gori pan. Srotapotti margo lab golle, tara abotti desona gori no pan ar. Te nitto abotti desona gore si, a hubon orohot kon. Te ei sanyen byokti seba no goranai uttom mongol, seba goranai moha omongol. Ibe olode ekko gatha badi guri hoi dilungi. Oi oggini byokti sinanar ham. Karon jatri gari sori no paribo, tara jatri gari soron. Bodine bodine thandoi. Dei Sabar Bono Biharot, sorot, bodinot. Je thaioi, edeyo noi ode. Joga Siddhi Bhante judi thaioi, tahole Joga Siddhi Bhante judi sorot jeinei je hiyong bara gorondoi. Tolo talat giri hi agon, nege muge uguro talat judi Joga Siddhi Bhante thaioi. Joga Siddhi Bhante judi se poribejot jai, gari sale sale sorot jai, mobile-ot tenga sara de, pillar togai, jomo sukko don togai, gat huri huri togai, boiddo ani ne ani. Se somosto ene judi Joga Siddhi Bhante gore, je Joga Siddhi Bhantere salam goribo, tattun norogot ja poribo. Je Joga Siddhi Bhantere nang, o pire bele Joga Siddhi Bhante rokka gor, hobo. Sibe preto hule je pebo. Je nahi, o Joga Siddhi Bhante hoi abot jabot. Sibe tijjok hule je pebo, sari no paribo. Ei sanyen byokti, oggen byokti proman pele, manjore yo mana no gorana, pholona bari paji banno dik, mana no gorana. Ta sobabpan akkolan hoi di paribo. Ai hoi dinedi, tahole te mana no gore, mana gorile pap oi. Te nije nije tare seba no gorana uttom mongol. Iye monot ragana girittun hub dorkar. Ibe olode poille gathabu. Te ta poredi ejette, "Patirupadesabajo ca pubbe ca katamuññata, appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalam uttamaṃ." Otite jara nahi manob jibon lab goriba, lab gorine gori se durlob manob jibonor moddhe tara sil palebak, te jara sil palebak, ma bap seba goribiyak, mok pua dole dale palebak, pot habi dibiyak, gorib dukke manjore sahajjo sohojogita goribiyak, iskul tuli dibiyak, gorib manjore asroy dibiyak, pani dan dibiyak, segar dan dibiyak, hat dan di, mobile dan dina hono hoda nei, mobile-ot tenga dan dina hoda nei. Oproyojoniyo jinis, brahmacharya palade jeni ontorai oi, sini je dan dibo, te birat pap oi, je grohon goribo te norogot jai. Te brahmacharya palade lagede hi? Ghor, sibor, segar, tebil, holom, hata, tengdi, Ui bojon na ibe Bangla hodai padi, Changma hodai thengdi, thengdi, sandal, oittel, bora gullo. He, aro hi? Bojibar, gum jebar hat, Changma hoda ogi. Je dan dibo, podgat habi dena. Ei sanye kujol kormo gorana, siyan hoide uttom mongol. Ei je punyor phole, te tara hi obakke? Protirup dejot jonmo lobakkoi. Protirup dejot jekke jonmo lobak, tara somuk dristi, ortat ajjo dhormo tara mani paribak, Buddho dhormo. Aro prani hotte gurinei, sur gurinei, nana prokar goru habi, sugor habinei, aro raja ei bibinno podgat dan dibiar, hiju no hiju kujol kormo guribak. Seuno manob kule ejon, raj kule jonmo lon. Ino sigun olode mitte dristi, jadot jonmo lobak, hari dum sondalot jadot jonmo lobak ba rajogule jonmo loleyo tara ajjo ostangi margo Buddho dhormoan tara mani no paribe. Kristan, Musolman jei dhormo achoron golle jonmo bare, pire bare, buro bare, moron bare, ei je jadot tara jonmo loinei tara okujolanore tara hamebak. Jara nahi kujol kormo gurinei guri protirup dejot jonmo lobak, sigun uttom jat, gyani jat hoi. Ei senotte, ei oggen, te protirup dej hare hoi? Nijo jadottun, nijo jado bhasagan, deje bideje office adalot seni guri pare, nijo jado bhasagan deje bideje sidi di pare, nijo jadottun raja age, montri age, bek pulis daroga nijo jadottun, nijo dhormogan gotte hono poran bolai mana guri no paron. Hono dhormo guruye dengbaji golle rajai tare mana guribo. Mana guri gurei no sunile doron morot guri habor peleinei jabot jibon te jel dibogoi. Ei siyan hoide protirup dej. Iya Changmaunottun oprotirup dejot jonmo loyon. Aro hoyek hajar jonmor age pap gocchon, tara punyo no goron. Se papor phole Changmaun rejjo ara, dej raja ara oyon, sitte tara duk padon. Ei protirup dejot jonmo lonai ebbe oprotirup dejot jonmo oine montri oleyo je toman hono suk nei, bipod. Protirup dejor moddhe gu hajeye medor judi elegoyo, tuo se jadottun, protirup dej raja montri jadottun judi gu haje haje hei peleyo, oprotirup dejor raja ariye montrittun bej te suk gore, te dole dale ta dhormogan gu haje heleyo, darbo beji heleyo, ta dhormogan te dole dale achoron guri pare. Ei protirup dejot jonmo lona dokkiyan uttom mongol ar nei. Te senottei purbokrito punyo kormo probabe bortomane ei protirup dejot jonmo oi pare. Ar otidor pabor phole oprotirup dejot jonmo loi, jei dejot haba habore, mara habore, dengani gotte, hulo mela, gom hamani gotte sur guri guri gora pore. Ei sanye mitte dhormo gotte mana no goron, gom ham gotte mana goron. Ei sanye jadot jonmo lole tare hoide oprotirup dej. Ei senotte upasok upasika mile morot Mongol Sutro doge, sunine suni Mongol Sutro doge tumi soli parone chesta goro, ei Mongol Sutro hodagan hoi dongotte badi badi gurinei. Te sommok pot bolte dua podangta nibuli noi, thanda pot, ei jen hoide ortat trishna nirodoy, nibriti, ortat nirban je pare se podo hoda, ikke nirbano hoda noi, Mongol Sutro doge solana. Ei Mongol Sutro doge solile hissu gora no pore, mongolan oi. Dibe gatha hoi dilung. Te ikke ejette 3 lombor hodagan. Bahu saccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhasita ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Erar ortho olode bohu sotto bisoy nineni, balokkani ektal sottoganore janana, mittyaanoreyo janana. Mittyaanore janine jani, mittyagan no gorana, sottoganore janine jani, sottogan gorana. Nijeyo goribo, a itto so hudumore, oi sen utsaho dibo, sen goribatte gom haman. Ar jigun itto hudum no on, te ser hudumedi hudum no on, ser hudum hon dokkiyan? Gabujje ale ma hudum, baba hudum. Siunore gom hamani goribatte utsaho dena, di hudum. Te neng mogole goi soro hudum, sori hudum. Ei ser hudumore utsaho dena. Ser hudumottun judi hono hudumot judi the no hai, lagot pabi no, se manuchchunoreyo poran bolare gom ham guribatte utsaho dena. Ei siyen bohu sotto bisoy janana. Aro bohu sotto bisoy ni gyan lab gorana. Te gyan hondukkiyan? Maj mara, sugor mara, ei biyadogiri gorana, siyeni bad dena. Te tara hi diye? Ei pagol laga, pagara laga. Hallong bunu je elagat je saglat, jiyen golle poran baji pare, nije baje, mokko dole dale pale pare. Sei jagat hallong bunile hallong buno sigana, lei bunile lei, goro hali gor. Jiyen pare, te siyeni sigine sigi mokko palana, nijore nije rokka gorana. Te sara laga, jiyot gaj laga pore gaj lagana, baj laga hole baj lagana, gom hamani gorana. Aro se bade nana prokar jedokkani silai ham, daktori, hobiraj, ei iyot senotte boiddo guri pare, doge hintu ali guri no pare. Te boiddo gorana hondokke? Te Changmai boiddo ali goron. Mui mana gorong ikkini. Boiddo gorana olode ekjone bile pire bocche, tare daru dinei di gom gorana, jarine jari gom gorana, pani bori dine gom gorana, tabit bangi dinei di gom gorana, tare hoide boiddo. Aro bude bele, "Ung norosing norosing atte lolung ban, tar dore hole gelo bir Hanuman, ung pua pu." Thuk guri pundo. E saine budo jara. Dinedi gom golle, parok ba no parok. Tare hoide boiddo gorana. Bari punyo oi, boiddo golle. Ali hare hoide. Holonare bude peye o acche age. Gone dillo, hala pada sagol ikko habi de poribo. Ei jon hoide ali hoide. Dali di dile ali. Manjore salan di dile ali. Mot khele ali. Rada huro nile ali. E boiddo gorana ali no gorana, mo hodagan olode. Te boiddo golle punyo oi, ali golle pap oi. Ali golle jalit pore. E boiddo goro, ali no goccho. E boiddo golle olode iyen ekkan orthat bidya, ali golle olode obidya. Siyen olode hobal puribo. Te ei iyan, te binoy, janana, binoy ortho hi? Grihi binoy, paccho sil dole dale palele hi oi? Siyen janana, no palele hi oi? Siyen janana, ei binoy janana, binoyedi susikkito ona. Te siyot seran hoda no hobatte hoye aro. Seran hoda no hona, seran hoda no hole omohodo podang dang punyo oi. Hi hi hoda no hona? Mije hoda. Mije hoda hondokkiyan? Gal matte. Gal madana. Te nije pebatte. Pholonare thogebatte hoda hole tare gal madana. Gal madi madi jara tenga hamebak, mukko palebak, nije bajibi ar. Siun hi obode? Norogot jebak, peredo hule jebak. Te manuj elegoi tara hi obak? Dattun obak laga, muon obo angor, ui gunodor bogora jiguno dokke anye, mora huduk mu. Dattun obak angor. Te aro ei dattun obak angor, age ne ne onodon undi? Age, angor mu gurinei. Ei siye sanye eja poribo, muot hala jor, aro mu piriye, jari obo, muottun poda baj nigilibo, aro haje doribo, eh hu, eh hu guri haja pore. Joto puror haj age, bek olode mije hoda habor phol. Aro hidi mu piriye, leba leba, hon, ekkan hoda hole, to goru jorabo hodok hoi, 10,000 tenga hoi. Ei sanye hon, iye mije hoda habor phol. Ei je sini dorai, mu piriye, laga dat, hon, haccho rugi, toda piri yen je dorai, gal no madana usit, ekkan gelo. Purut bakko hare hoi? Purut bakko olode, ro dangor, ai sero gurinei manjore jogor palle, se purut bakko noi. Ei Bonobhantere rag hon, Joga Siddhi Bhantere rag hon, hi aro rogun dangotte. Rag noi, rag otto hare hoi? Nirdusire dusi banele, siye purut bakko. Aro mui ikko agede, mejok kejok puno majon, ta nangan olode. Mejok kejok puno majonottun omohodo tenga agon. Tare hujoli gollung, iya, lab degelung, magilung, ta tengaun more no de. No dine no di tare bondhu jurine datare hakku, dangu dagongor, dangu otto dada, da. Dangu hongor. Hoine hoi judi ta tengaun hari lobatte norom guri hoda hong, jiyen purut bakko hoda. Ei purut bakko hoda jara hobak, tara jonmo jonmantore tara thogibe, jonmo jonmantore tara porajoy obak. Purut bakko hoda hole norogot jan, predo hule jan. Sidu no gele hugur ejon do, hugur ele onne takkiye. Hottalon, huro ele yo hottalon. Manuj ele purut bakko hole, tara olode hohoj basi, manje ta hodani hoi no ebak. Te dol dol hoda hole manje gurutto no dibiyak. Soppanotte olode thogibo, soppanotte porajoy obo. Bari dol nei, ei purut bakko hoda no hobatte hoye, ei iyot agede se hodagan. Bohu bijoy ninei susikkito ona. Te aro ekkan olode hi, ei purut bakko Ei, te diyen gelo. Te somborola bakko no huna, somborola bakko hare hoi? Mui gulo hodok pebatti, e hoda undi, o hoda indi hoi dinedi manjore hojje rengal baje de na, hojje baje de na. Ei somborola bakko jara hobak, tara mrityur pore tara preto hule jebak. Preto hule gele kolpo kolpantor porjonto ei ek polla somborola bakko hoda hoini oi, jara manob jibonan arinei preto hule jebak. Sigun hi obakkoi? Preto hule jekke jebak, tara ei Sibire soragan, se saloittunittun utte se duor hoite ben hul bang hul, jedokkani lodi pada, gajo pada, hero pada age. Se padagani bekkani ek bojore ekkan gonibo, ek bojore ekkan gonibo. Hero padani purebo, etar preto jormo oddek no obo. Sanye sasti pebakkoi. Se prettune hebakke hub dol nei jinis. Tara bhat dele doro obo, agun obo, tel dele, je hono haddo dele doro oi jebo, hei no paribe ar. Tara hei paronne hi hi gorbomol, gorbomol hole sinu. Mile, manob mile, hugur mile, guru mile, sugor mile, puo obar agedi hajor nigilegi, ei sini tara hei paribe pet pora gongot. Ek, aro hei paribekke, suguro de, siyonguro akkiye, aje hane janye sekte geli tara hei paribe pet pora gongot. Ek pola heba ek pola mujjo jebak, bogat bogat ugolibek. Ei seni loi poran bajei paribek tara. Hiyen sele poja, tutto sele guri, injection-o sujo dok, ei je perede pai oi, bujjo hodagan. Proti milere dene hamaran hon, hamaran ti. Nije ei je birat perettune, mile do maje maje tara je pola hana hon, bekkune hoi pari. Laje paro nei, dore paro nei. Ei seni tara suji suji handi. Ei je tara haile seni no pele dabananitto rokto suji han. Ei je unole je somprolla bakko hoye peret. Seni jara doran, tara honodin somprolla bakko hoda no hobak. Bujjo hodagan? Gabur guri ho, darbo beji ho, se hodagani no hoyo, tinen hoda no hona. Aro seran hoda olode birida hoda. Birida hoda hi? Tedele teleng sola suli, rojona gora guri. O biye, bini bore hocchoi, mui helle ejongot, dakkora dabo habi du, dosuni ak, mot bodollo rage do. Ei se hodani gorba hudum moi, beibo, soreboi, neng mok jugle dedi. Molle baginiye, neng mok jugle dedi. Ei seni birida hoda hole, tara ye preto hule jan. Manuj ele goyo, sob saide gorib, nitkristo, hari dum, sondal, biyedo hule tara jormo lobak, ajibon tara gom ham guri no hebak, tara jorman jormantore mukto oi pattang noi. Ei seran hoda no hona, bujule do hodagan. Te Mongol Sutro ingiri sunyo ne no suno se? Ei Mongol Sutro ibe ebode, Bahu saccanca sippanca vinayo ca susikkhito, subhasita sayavasa, etang mangalam uttamang. Hole ei obodecchen ebode, bujile hodagan. Ei Mongol Sutro sunile omohodo mongol oide, ebbe bong padare mongol oide. Ei, bujili. Te ei se, seni hoda, seni no hoine hi hoda hobatte hoye? Halbadi, budbadi, ottobadi, dhormobadi, binoybadi, pach probar hoda hobatte hoye. Halbadi hon dokken hoda. Hal buji hoda hona, jemon mui. Hobar icche nei. Nondopal Thakur jiye more omohodo Bharodot jol gocche, idiyo jol gocche, songho bara hoye te. Hitte songho bara te siyen no hoi, te aga gora hoye no pare. Othocho ta sijjo hitte more mare feladonne sekke, Bono Biharot. 8 salo May majo 2 tarik. Ta sijjo uno elak, Debo Dhammo, Joy Dhammo, bekkun elak, Bisudanando dagi. Girine giri, humiyo sili dokken girine giri room-ot de no parong para, sot thoine do mare felebar buddhi elode. More thagano urode mo sijjo ekko montri punno elo, tare docchuon, mare feladon, akko edode nirot sotto. Ecche ecche te se jagbot kumpanibor guro bei. Army sagori gocche. "O bhante," hor, "amare bhante dagi mare feladon." Ei te jeinei je army elo do, ei sottun bajeyon. Te Surot Jagat Thakur jere, pap guri ani gotton aboton. "Hei hono tui beiman. Hoi hocche noi hongor amare hissu no obo, anyo hocche jabi noi ni?" Te te mana gocche. Ei sottun te meeting sej. Ei je mare fele no parinei amare songho bara honde, buccho ni hodagan? Songho bara honde. Changma hoda bhikkhuye no hoi, ler hebar no padon de. Ei Changma hoda hoi degongotte, ei Buddho hoda noi abar. Ler hebar nei de siyen. Ei je songho bara honde de. Babar budole ma mujungot hodo bije gulo un poilonge no long dhormo mote. Mala hena sugorottun loi para. Babar budole ma mujunge hoi jadok sale. Suro jogot moi te buri agene Nondopal bondo bu age. Te moi do hoi jadok babar budole. Bharotot do hoi dibi yongo. Ei se otte olode mui songho bara oyonge. Mare fele no pande. Fele dile 30,000 manuj, more Bono Bihar no jebatte prarthona gottonne. Diben deban, moni sobon deban hoite, maricche longudu hoite, bota sagla tumi hoi no paro. Ei district Khagrajuri, Bharotottun no manuj par oyon. Mare fele ba bande tore gele, sittun no tange Bono Bihar. Buccho do hodagan? Ei se otte. Ei seni mui honge. No hobatte, ei Mongol Sutro doge hamani no oide. Ei sanye hoda no hona, sittore sonchol no goccho, buccho ni hodagan? Sanye munissorore dile isu pap oi di, hono punyo noi. Te akkan hoda hi? Ei, siyan aro hal badi, ui se hodagan hoi dibangotte, hal loi hotte siyan. Tara bej hodon hinei, buccho? Ei hiyongano, hono hedar mara hiyongan more dan donne, iyen ser Ingreji dan duon. Muiyo prodishtha no gorong, bhabona hendro. Hitte no gorong, iyen olode Bono Biharot thagurune, indi ole songho bara, mo idu je dayokko eje sibere tara songho bara goron. Dayokkune ogoman udi, hono tarare bhat no dibong hode, ei sagala prai bhat no don. Uju ije prai bhat no don, Longdudo prai bhat no don. Buccho? Ei sagala bani honde bani amar uboi nei, indi ole songho bara, undi ole songho bara, hiyong tuli. Ei tuli dong, oi ne noi se peja hulo. Ei senotte olode mui, ei sagalat, ei prarthona gunei mui yen. Bono Biharot thaguruno jalai ei hiyongan prodishtha oyede. Bujile do hodagan. Haro jalai noi, muottun jala noi, dayokkuno jala gai no sotte ar. He, buccho do? Ei dayokkuno prarthona, Bono Biharot thaguruno hingse loi ei hiyongan utte de. Onyo ekkan utte no udiye. Te Bono Biharot thanne se undoi. Ei Nondopal dagi thocche. Nondopal do noi, Bondopal. Ei, se tara thocche, ei hiyongan utte de. Oi ne no hodagan na gal madongor? Oi, ei. Aro pijor guri pariyo 50,000 manjottun. Ei hodagan, buccho? Te, ei, senotte, iyan olode halbadi. Hallo jeinei hoda hoi paribo. Budbadi. Budbadi otto sotto hoda hoi paribo te, thik thik hoda. Te Joga Siddhi Bhantere je songho bara hodon, siyen mije hoda. Hitte songho bara hoyon, siyen jana poribo. Ta mui jeni hongor siyeni thik. Oi noi noi, aro manjottun pijor gocche. Ei siyen thik hoda hobatte oye de. Tui ulle ja, sini ja, hoi noi, to thik hoda hoi poribo, poran bolar mongol oi poribo. Nijoro mongol oi poribo, sanye hoda hona, tare hoide budbadi, hoyen gelo diyen. Ottobadi. Otto se je hoda hoba, sir se je hoda hona. Juot pai noi. Je sir se je hoda hona, je gunor hoda, ottobadi, mulloban hoda, tinen gelo. Te dhormobadi, dhormobadi otto, logik dhormo thik guri hengeri logottor om. Hengeri siri dade hoi guri. E se janye hoda hona, tare hoide dhormobadi. Binoybadi hoda otto hi? Binoybadi otto olode ducchilota thik gurinei hengeri susil obong. Maj, era maj no becche gurinei hengeri je dingi sa kattol dingi bejinei huju bonga bejinei mukko palebong. E se janye hoda hona. Buccho? Tare hoide binoybadi. Ei pach poroar hoda hona. Monot thebo hodagan. Ei jen olode bahu sattanca sippanca biniyasa susikkhitu subhasita sayyabasa etang mangalam uttamang. Tar otto. E Changma hoda bujei dilung. Bharodot do no sunan anye hoda. Bari huji oyon sidu hoi dinegoi. E Nondopal Mohattobirore jekke pejatol Junor 28 tarik jekke sugor hugur pojjonto hoi piyongoi. Mayegot Sontu Jijamibo record gocche. Protir ta nangan. Ui filmot legede rega hoi. E tel ekkore MA pass sibe. Sontuttun do morottun ei milebo agonne. E ta Jijamibo record gocche. E siyot hoyongoi di, sugor pojjonto hoi piyongoi, ogoman. Manje ogomane, manje ogoman otte mottun ogoman no udi. E yo hoi piyongoi di, bej prarthona gottonne de. Bhante Nondopal bhante hoide more honne tui bile songho bara oni bhante. Tui bile songho bara te na target gora ecche idu. Ta sijjo ekko mare pelle gari loi doline hodon de more. Te bonnu bejegoi hodon sidu. Iye ami dekke di hodon. Uyo Siljuri huile dayok agon. Tuiyo hobor pacche noi? Pani jaro sigatte manuj hoi. Ecchoi? He? Hobor pajo? Tara adamme hobor pan, Nondopale bondugani nani Bangladeshot bondu bejegidi. Uyo tara iye hobor pan tara adamme bu. Prai 10,000 manuj hobor pan sidu. Buccho do hodagan? Uyo je Siljuri huile uyo sakki age. Na bichoi no goror hodagan? Uyo. 6 Ingrejit ikko bondugani dede. 4 lakh tenga loyede 5 Ingrejit. Deginala Bono Biharot loyede 5 Ingreji 4 lakh tenga. Ikko 70,000 tenga dor bondugani dim hoye te de. Hintu 6 Ingreji te ikko ani di pacche de. AK-47 dile bondukko nang mui do hobor no pang. Hodok. E saebol. Toma tibire soitte manje hoyonne more se. Oi, uyo tara hobor pan. He, prai tara 10,000-ottun bej obak manuj. 600, 700 poribar manje sinonne siyen hodagan. E, sanyen mitte dritti, dhormoguru de salam guri tar hobal pujji. U bekka monot rageyo. Te tomar upohar dele to tumi pujo goi mui mana no gori. E je hodagan, e pach poroar hoda. Monot thebo? E pach poro, e mobile-ot. Ye pogodan goccho, manje honne no goccho hoda. Jot pai hoyo. Oye bo. Te, na Buddho hoda hobatte. Seran jinis. Na, tinen jinis. Gubor noi di. Tara hoi donge. Tinen hoda gubor noi, tinen jinis. Hi hi? Bela hobor ekkan gubor noi, sur gocche noi. Sana hobor ekkan. Bekkun otte. Diyen gelo, Buddho hoda. Ini gubor noi, buccho? Te, siyen gelo. Te ikke jette, 5 lombor gathabo. Mata pitu upattanang putta darassa sanggaho, anakula ca kammanta etang mangalam uttamang. Iyanor ortho olode manob kule jormo loinei loi. Poille sine puribo dhormo, poille sine puribo ma bap. Ma bap sinile dhormo sini. Ma bap olode sikkito ok, osikkito ok, pabi ok, dussil ok, thaguye ok, gorib ok, hegor ok, angor ok, debor ok, hegor ok. Ma bap puo sabatte olode geni. Ei se ma babore dole dale lalon palon gorana, seba jotton gorana. Ma babore sire sini geleyo hobal gora no hona. Ma babe dukko pai para, hoda no gora, ham no gorana. Ar gom ham gorine judi ma babe dukko pan, siyen pap no obo. Bujjo hodagan? Ma babore dole dale seba pujo gorana. Je jennoi pare, gade dena. Ei mitti, mide mide jinis habana, jiyen hai siyen habana. Banye jinis bade gom jinis habana. Tare boron pujon gorana. Te ma babore benne bille salam gorana. Ei siyeni guribe mok pore dole dale tumi paleba. Mok pore paline pale. To mokko loi tangocchoi, angor, aro hegor, aro debor, aro hala. Sanye mok judi po, se mokko loi tumi huji theba. Jotai labe santusti, sibe loi huji theba. Ranga sanga sona mogi, nuni balare peleyo tumi pagol no oba. Ei sibe loi huji theba, dole dale mokko paleba. Siyen olode uttom mongol. Te se mokko palade aro bag age, he nyanyori palebong. He, hu hoda hu batta no sigena, piring mara, maj mara sini no sigena, Buddho bondona, dhormo bondona, songho bondona dole dale sigena. Ei siyen mokko pala, ma bap palana. Te ekkan hi olode? Ei, te senottun gedi hudumore sot upodes dena, gom upodes dena. Bile aam lago, aam beja gele aam lago, narihul lago, robar gaj lago, agor gaj lago, jiye jiyen pare sot upaye tare upodes dena. Ei sanye gom poramorso dena, hu poramorso noi. Te hu poramorso no dena. Te ei hu poramorso no dena. Te ei upoharore upohar sigar gorana. Te pholonamore upohar gocche, upoharan sigar gorana. Aro manjore upohar gorana. Okritoggo bar bojoman pap, okritoggo no ona. Te no ona, te nispap bebosa gorana. Paj poroar bebsa no gorana. Paj poroar bebsa gurinei nijeyo no bajana, oporjonore judi palele, bebsa sigele norogot jabore. Paj poroar bebsa hi, ei iyot age. Se iyot olode mada pidu ubottanang, siyen hole ai. Paj poroar bebosa, nispappoi bebsa banijjo gorana. Dingsak bebar, ei darbo bebar, huju bonga bebar guri paribi. Pap no obo, punyo obo. Paj poroar bebar hi? Poran bola bebsa no gorana. Ek, jeguno poran bola. Ek, maj hoite sugor, settenge prani, ditenge prani, thengne prani, jeguno poran bola bejinei, mokko no palana, nijei no bajana, bujili? Ek, jeguno era maj, suguno era, haja era, maj mangso no bejana. Dui, tin olode muli hoite jiyen golle madop, mod, mattol jinis utpotti oi, siyen no bejana. Tin, tin noi ni? Tin, ser olode hono bij enterel jatiyo no bejana. Ser, pas olode jiyen golle pran poran bola moron. Ei Nondo Pale gorede bonnuk bebar. Ei Bisudanondore pa oye, kese dorilo, Bisudanonde bonnuk bechchegi bilinei. Pa oyede, dek botto ek polla, anye gari loi ek polla. Ei jen Bono Bihare hitte dongoi, more mare fele bacche, ting bang gocchon de. Bujile hodagan? Mui ono Bisudanando oi no hong, oi ne noi ekkena pijor guri so hoyong. Ei jen hoine mui buji oyonge, bujile do hodagan. Ei Changma unore hole hoda hok, sire je je lage hok, tara hok lakke de. Ei siyen olode. Ei se hodaganotte mui duji, te toma mote mui duji ne hi se? Hoi so de. Mui do gom, gom gatte hoyonge. A tara iye hon, ei senotte, seni no, bonduk bebar guri no paribo. Handa bebar guri no paribo. Hoyeng gelo. Accha. Ei paj poroar bebsa no gurinei onnanno bebsa guri paribe ar. Bari mongol obo. Ei je mata pitu ubottana, putta daraccha sanggahu, anakula ca kammanta etang mangalam uttamam. Ittun bara ar debo manobor hono jagat mongol nei ar, bujile hodagan. Te toma mote so, girigun Mongol Sutro dokke tumi no solor. Senotte duk por, oi ne noi? Thaguruno no solodon. Hitte no solotte tumi solibar dab age. Bujibar shokti nei tomattun. Shoktir obabe, oi ne noi hodagan? Shoktir obabe. Dugot pojjo, jemon, siyal. Ekko siyal pelle lecchi guri age. Biret moj palo sere. Selle mojera pado baj pai di, no pai. Te mojera hitte no ar, huro pele hai. Hurobo loge bole jine, mojjo loge bole no jine de. E bole no jine, mojera teyo sot pai. E tomattun selle dokken sedam panja oyo de. Dhormoan bujibar shokti nei ne palei no parotte. Oi ne no hodagan? Ar selle hitte age se jemon bokki. Damara guru pune pune boga hitte beran hobor po? He, na obo nobo? Gamara gurubo bijebo hiring hiring duli, ikke jori poribo hoide bile. Guru bijebo hebatte beraide hune hune. Ikke jori poribo, guru bijebo hiring hiring dulede. E din no ubo bejara. Guru bijebo yo jori no bolo, taiyo he no pelo. Noi, noi, guru bije hebatte. Guru bijebo hebatte. E diya olode tera berande. Te? Siyen noi. Te ikke olode pach poroha, ei sejjo sob bebsa loi, jibonan ore rokka goro tumi. De, dera ho dorkar ole duno ho. Tobu pach porohar bebsa toma idu mui adalot gurinei hujuli gorong, pare debokke no goccho ar judi suk gonto. Pach porohar bebsa. Monot tebo hodagan. Te ikke 6 lombor gathabo hoda ejette. Oye, suni thago. 6 lombor gathabo, Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Durlob manob jibon lab gurinei guri sob somoy dano chitto loi thebatte hoi. Mui dano hoda no hong. Buddho upodessen baddo hoborer mottun. Bujjo hodagan? Sob somoy dan dibatte jugol pana. Hi dan dena? Otto porikkar dan, songho dan, mobile-o hat. Noi, senne dan noi, lub tiyag. Orthat lub tiyag guribar sonni chesta guribe. Toma elakat judi sonnasi than, sot ubaye gom sonnasi, te sadhona guri atto domon, sisitto domon, indriyo domon guri sonnasi than, tarare sodur potto dinei di pale bade. Hi? Sibor no thele sibor dibegoi, ghor no thele ghor tuli dibi, pot no thele pot habi dibi, pani no thele pani dibegoi, osuk ole tui pire bole tui daru dibegoi. Ei seni loi sodur potto loi dan goran, pujo gorana. Mobile loi pujo noi, bujjo hodagan? Mobile loi pujo goccho mojjo. Tumiyo sej, dhormo guruboyo sej. Ene dhormo guriye no hulot, oine no hodagan. Bana sari potto loi pujo na, sari potto bidire gorana ham. Te ei siyan olode singiri dan dibar, sob somoi chestat thana. Te kayik, bachonik, manosik songsromona, oi dojjo sil palana. Dojjo silo hoda do hoi dong. Kayik, bachonik, manosik dojjo sil grohon gurinei se doge solana. Te solibe, te ei dhormo pode, oi pach poroar bebosta bade, siyen bad dinei di dhormo pode tumi nijore nije tumi poron pujon goribe, oborjonore tumi seba pujo tumi goribe. Te ei gedi hudummore tumi sot poramorso dibe, ar gurujonor hoda, gom mulloban hodagani, adej upodejjeni mani solibe. Ar gurujon noi, gurojon oi. Se gurojono hodaganiyo tumi adej upodej mulloban hodagani mani solibe. Sigon ok, dudo guro ok, te judi gunor hoda hoi, tahole siyeno tomar janibe. Siyen janibe. O, hodan ekka bagiri gele siyen ekka hoi duo. Jemon oi, bohu, bahu sattonja, siptonja, tar ortho olode sotto bijoy nineniyo jana pore, mitte bijoy jana no. Jemon tumi bana Nonno Pal Mohattobirore birode orohot koi hanat guri loi bero. Te ui mittegan tumi no jano. Jemon mittegan hitte jana pore de. Jemon ubo ranga guri aam pakkon. Adar maj, jen maj aam pakkon. Aam pagine aam gaccho seritte nibuli oye. Bana amun tenne udo sok guri gele odo noi. So judi ikko toba sap thelo, toba sappo judi tore angulo paga je dilu, hon aam hede ne toro? Oba. Ei senotte tattun pagana amun olode kusol, hodar hoda. Siyen hebatte jor. Hintu toba sappo olode o, siyen o, ei jitte kusol okusol jana porede. Bujjo hodagan? Kusolan bana ammo sene tui no jej. Toledi hada agone nahi, sera agone nahi, totto sa poribo. Ei kusolo jano, okusolo tumi jano. Okusolan janine jani, jinni okusol age, bipodjonok sini tumi no jeyo. Jinni tomar bipod noi, bipod mukto, tumi sindi jo. Bujile do hodagan? Iyen olo siyen sottogan. Te iyot olode suporamorso sot ubodej, gidi hudumore ubodej dinei tenga loi paro, ubodej loi paro, jengeri paro, tumi gedi hudumore tumi ubohar goro, manjore, gedi hudumore nije nije ubohar goro. Te Buddho judi sotpurush judi nijo elakat than, te nijo elakat judi Buddho di sotpurush judi than, tahole sibere sari potto obab no oye gurinei tare hosto gurinei yo dorkar ole dibe dibe nije ekkena lada pada loi heinei ole se sonnasibore Brahmacharya pale batte jahate ontorai no oi, ui sari potto tare dibatte chesta gorana. Nijo elakat judi sanye Buddho di sotpurush, upojukto purush judi no than, hon dejot agon, hon elakat agon, Thaidu jeinei je ubodej hoja jana, ek budi ubodej ananagoi, siyen nijo adamot jeinei je bile denagoi, sidi denagoi. Te ama adamot elagat nei, sanye gom puruj, mulloban, Buddhadi sotpuruj, hon elagat agon, sittun hoja jeinei je ama adamot anana. Ei, iyan olode Buddhor sudi sotpuruj, bujile do hodagan. Siyen bujo poribo de hi? Orthat dhananca dhammacariyassa ñātakānañca saṅgaho ole. Ei siyen, onyo thagure honne do bana dan dile pala punyo oi. Jemon tore hoye bile Nondopal thagurji o. 1 tenga dan dile, 100 tenga dan dile oille guro maj toye de o. Te siyen hoine tui 50 tenga noi, sigun hoile guri anyo tui no do. Anyo tui no do jar se tenga. Iya. 100 tenga doi tui 50 tenga guri noi. Te se 100 tenga dile oille guro maj, te 50 tenga dile hi obo te? Hissu noi. Te tui ei ebbe gom oye, se hodabo no hode 100 tenga bej pedo. Nei ya, oille guro toledi nei ya. Te e metra hiye bej hebar jede hi no pai o. Ei je indi sanyo oi. Te senollai Bonobhantere habiye goi paniyo te sigun do. Thik age, je punyo hameyi. Ei, te iyen ekkan monot rageba te. Te sob somoi olode tumi pobitro kormo, pon duk dukke hormo, tumi gom dhormo goro. Te gom dhormo hare hoi diye? Je Buddho dhormo, je Buddho dhormo gurinei guri chittor moddhe suk ecche, tale dhormo gorana or tomar de. Dan sil bhabona gurinei judi mono moddhe dukko eje, tale dhormo gorana noi. Duk pele je noi didi. Mono duk, heye dukkon jebo. Heye dukkon thebo de, heye dukkon hoite noi. Mono duk judi jen to ham gurinei mono dukko pai, siyen Buddho dhormo noi. Monot ragei, tumi do ero dan duor, se mono duk oise tomaro. Bhante bo anye olo. Moi do pangon no elo. Anye goilo, mono duk. Ei siyen olode dan dena noi di. Bujile hodagan. Mono suk ole siyen dhormo gorana oye. Ham gurinei guri, judi mono suk noi, ham noi. Jemon tumi duk ham goille. Somajo horabi jagat judi no major bo, huji no, mono dukko no tai, tale duk ham gora oye. Ar judi somajo horabi pebar seyo aro 3 lakh tenga horoj bacchonne, tale mono dukko oye, duk ham gorana no oye. E dhormo gorana ole suk oi. Te dhormo gorana no ole duk oi. Te 6 lombor gathabo gelo, 7 lombor gathabo. Ejette. Arati virati pāpā majjapānā ca saṃyamo. Appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalaṃ uttamaṃ. Ei iyen olode te mone mone pap, pabo sinte loi no tana, ohujol sinte loi no tana. Abot jabot mono dukko no pana, sob panot mono dukko no pana. Ekjone gom hoda hole yo, abot pudut guri gorohon no gorana, age sotto mitte jachai bachai gorana, andaj guri gorohon no gorana. Ekjone andaj guri duk paide hoda hole mono dukko no pana. Oroti mono dugore, te siyen dabe dena, mono bidirottun mile pelana. Te oroti, pap, ohujol, mitte dristi, poncho banijjo, poncho silot birodita. Siyen saririk ohujol kormobore bad dinedi sot sinde loi, mori geleyo sattok, uboj theleyo sattok, sot sinde loi thana. Te onasokto gurinei thana, halloi onasokto guri theba tumi, luppoi onasokto guri theba, hingseloi onasokto guri theba, muho oggene onasokto guri theba, bujile do hodagan. Te tiyek goro tumi. Te manje ei tiyek goron. Onek bhikkhu sromone tiyek goron. Haro habor pele nei te gorot jan. Buddho ma bap tiyek golle suk no oi mui seyonge. Ghor bari tiyek golle suk no oi. Mokko tiyek golle suk no oi. Jat suk no oi. Tiyek gora porede hide, ek dak muk bola manuj. Jemon Harikkongottun Nomo Bebo Sumonjoti Jyoti. Probijjo yo Sagodama loi. Peramot puri uyo Midinepur hiyongot. Habor pelinei debiye de redot. Ek but Agartala loi deye de. Uyo Sagodama, Sagodama 3.5 lakh tenga dege ye rani mile do. E 3.5 lakh tenga lubot purinei, ei je sibe, ei sanye. Ate mok teg gocche aro jeyi, mok teg golle suk no oi, mui siyonge de, ma bap teg golle suk no oi. Teg gora porede hare lub teg, hingse de oggen de. Siyen golle songsarot bekkun teg gora pai. Oi ne noi hodagan? E sette lub teg goro, hingse teg goro, lub teg golle preto hul bondo obo, hingse teg golle norok bondo obo, muho oggen teg golle norok bondo obo. Tahole tor tinen jodi dugo jaga bondo ole hudu jebe tui? Manuj ele uttom manob. Sorgot jebe, Brahmalok jebe, poroborti nirban porjonto jei pebe tui, hono osubide no obo. Ei iyan olo, ei aroti biroti. Aro saririk. Sero hitte, saririk bole sero hitte, pap hamottun parok thana. Pap hamottun parok thana, te hono kale judi pap ohujol, maramari hojje herengalot, somaj rokka guribatte judi ja pore, hojje herengalan sej oi ai te mal gojje no. Beilok edokkon more hobor didi. Honna, ei maramari dile seje jana, hebatte age jana. Ei siyan monot rageba hodagan. Agolotte jeba hulte ekko, he eccho eccho. Maramari dile dure dure te jana. Ui no geleyo somaje bodnam guribekko. Sejendi jana. Beilok ekka hobor didi. Se lugeyore ekkore hobor aro sini dilung undi. Gop di jana go. Hure go. Gop di jana go. Hebar okto na hino agolotte jeba. Gorom gorom doma boja hate hebatto. Ei siyan olode niyom. Te siyan gelo. Te aro ekkan olode bolan dege jana go. Huru huri di jana go. Te Ei jibonan geleyo, ei nesa, ebbe unumaneyo nesa drobbo no hana, mod, kirohin, abing, gaja de, sini no hana, te sini no heba, no heye guri theba ne chesta goro, siyanor moddhe opromad, opromad, orthat opromad bolte Bonobhante thagode do sunyo parapang hi hoi. Opromad bolte sojak, sotorko guri thabatte hoyede. Te sob somoi tumi poncho banijjo kormo no oi para, mitte dristi huguro puji no go para, iyen borabor sojak theba. Karon ek kuppe dolu bai, laj pele jemba ga oi, ga ole jemba duk, thengorokkun sini gele, sittun mitte dristi, oggen manuj pujile sittun bej duk. Karon dolu baccho ga ole noi, noi leng obede tui. Noi 50,000 tenga lagibo siyen gomode. Hintu mitte dristi huguro judi puji dangor oi, jani juno judi je puju oi, Joga Siddhi Bhante akkolan judi Mongol Sutro baire dele, sare pujileyo pabo, moi iyen olode. Tole pujile tui norogot jebe. Tole se dukkon te dangor noi. Dolu bai lacche na seyi, mitte dristi puruj pujona aro besi omongol. Bujjoj hodagan? Ei se no gorana. Te settun tumi farok thago, farok thei parone tumi chesta goro. Tahole ne agede punyogan tomar bari ebo, neide punyogan tomar bari ebo, utpotti obo, agede punyogan baribo. Gocchode pappan hoi obo, no gorode pappan utpotti no obo. Ei iyen olode tumi monot rageba. Hinjan bor hodagan. Iye Mongol, tumi to Mongol Sutro sunode, bana bana sunode. Ui, balugi po oli dagide, hattoli monot elung mui. Balugi po bo sereng, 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 sereng haner. Ode hub oli dagidi. Te toma wari je, toma udile ekkani hola duli duli heyo. Je hane balugi po bo. Ne ui hattoli monot. He, jere hor. He, baluk to, baluk to, morar baluk to, morar baluk to, soidde mokta mora damo, debeta guli heye. Habo bore hotte. Jere hor. Debai goilo, meng megulo, robo ekkena, bek kom iye de. Dole hotte. Debai goilo, meng megulo, aro bajai rot, babu bobo, dol dol hotte, pitten joga dot koye, habo bo juro oye. Mone mone sang belan dibo, oro yeng iri hamottun utti. Oh, a balugi singiri yo holo, thabu bo ye juro holo. Edo te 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 toma bo ori jei, toma bo dile ekkani hola, ekkani hola duli duli he hoine thabu bo no juro oi. A iyen hi holo? O thama hodagan no bujede. Buji do hi mo mukko dot hocchi dulo no tulo ami thamare surelun. No bujei ne lokki oye. E toma Mongol Sutro yo balugi bo oli dagi de suno. One no se. Thabu je dagi andai jiro hoi dile koi no yo bujo lokki. O Mongol oye, Mongol oye. O bapre, nak dangor. Mot botol holo di aro. Ala o Mongol. A holo. Balugi, ei, bugonye mok balugi. Poli dagi di oye de toma. Thakurun olode balugi ni, tumi olode balugi bo. Oi ne na je? No olo. No olo. Siyen ekkan gelo. Te atto lombor gatha bo ejette. Garabo ca nivato ca santuṭṭhi ca kataññuta. He? Kataññuta kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tar ortho olode goirob bektire goirob gorana. Ogoirob bektire osormano no gorana, tare goirob no gorana, tar olor guri thona. Bujile hodagan, goirob bektire goirob. Te hare hottoman goirob goribe, singiri goirob goribe, te aro se bade ei se goirob, sot guru, gurojon ok ba borjon ok, gom hoda judi hole, senore tumi madani guri, hoile monot burinei tumi loba, sen tumi achoron guribe, tumi chesta guribe. Chesta jekke guribe, tar ubodej, binoy, dole dale, jani na jani, palon guribe tumi chesta guribe. Te jiyen tumi lab goccho, senor pijedi tumi santusti theba. E santusti, e porom, e aroggo porom suk, santusti porom dhon, nirban porom suk. Te iyot ejette, garabo ca nivato ca ele. Na siyen hidi? Santusti, te tumi uttom dhoni o, tumi sreshto dhoni, idu yo hoi dong mui, Bharodot o hoi dong, uttom dhoni tumi o. Tumi hidi? Sreshto gyani tumi o. Sreshto uttom dhoni hare hoi? Jotai labe santusti, ei iyot agede. Tottun judi ei 10,000 tenga juri pacchoi, ar judi 1 lakh tenga judi ton nei de, pilar togacchoi, Bisuda Nondo dagi dokken, judi pilar togacchoi, Nondo Palo dokken judi bonnu bebar goroi, toile no obo ar. Bujile do hodagan? Noi de hamani goille. Ei je jotai labe santusti. Ei jotai labe santusti ole, siyen olode begottun bej uttom dhoni, begottun bej te sreshto dhoni. Monot tebo hodagan, uttom dhoni o tumi, tenga loi noi. Te ei sreshto gyani hare hoi? Sreshto gyani olode begottun bej uttom gyani, jibor proti doye. Mo nago modagun mui jemon jotton gorong, mui poran bolare senne jotton gorong ne. Meye gorong ne. Ei sibe uttom gyani hoide. Ei siyen monot rageba hodagan. Ei siyen ole jotai labe santusti theba. Ja dhon hameyo, ja mok peyo, mogodonno suge thago, hujiye thago, mokko dole palo. Mileune ja negodon peyon, negodonore tara ador jotton gotton. Margo pholo bade negodon, mogodon olode, logik dhon olode uttom dhon, bujjoj do? Hintu se bade olode nirban dhonan uttom ne. Ejede je nekko peye, se ole huji thago, boron pujon goro, ar negore buliye bor hoda no hoiyo. Te mokkunore tumi dole dale lalon palon goro. Judi bojong dele, dole dale tare firi anibar tumi chesta goro. Ei iyen olode uttom mongol. Te ei goirob byaktire goirob gorana, jotai labe santusti thana, upoharke upohar sigar gorana. Te upohar siyen do haje bujo. Te tumi aro sebade upojukto somoyor moddhe ecche mui manob jibon lab gocchong. Ama mo dhormoan judi mui no palang, tahole mo dhormoan ekjone honna palei dibo? Ta ei ecche agong mui helle nei. Ei, mui judi je Tathagotore judi Sotgurur poramorso no long, Sotguru loi dega no ong, mui judi more, mole, ei, judi noyo morong, judi adur oi thangorong, buro oi thangorong, hanani haloi mui sekke dhormo hoda suni no pem, upojukto somoye mui dhormo hoda sunongoi. Ar judi muri gele, manob kul thak pele pelung, no pele mui borbad jem. Manob kul thak peleyo, Sotguru ubodeshta judi no pang, mo jibonan borbad jebo, ai thagode mui dhormo hoda sunongoi, upojukto somoyot dhormo hoda sunona. Ni ei sette tumi poro dhormo no goccho, nijo dhormo goro. Te poro dhormo olode, ei poro dhormo hare hoi, luppoi thele, hingse loi thele, oggen oi thele, tare hoide, ei poro dhormo hoi. Te luppoi thele, hingse loi thele, oggen oi thele, tare hoide poro dhormo. Olubo, odeso, omuho loi thele, ei omuho loi thele, tare hotte hidi, ei kusol dhormo hoi tare. Bujile hodagan? Te iye apon dhormo hoi. Te nijo dhormo judi nije no palele, te mare to. Ei nijo dhormo judi nije no palele, arekjone honodin te palei di no paribo. Jemon tumi, tomar ekkan upoma dong. Ei tumi jemon mok loiyo, hodar hoda. Te mok loiyo, tumi judi tomo mokko tumi pala, jiyen gojja pit kacche de, tini jul tani de, hono osubide nei. O, arekjono mok judi tumi pit kacche de, hobal puribo ne no puribo je? Dega majlere hebakke. Sugor magibe. Ei je magibe. Tor nijo mok tui jiyen gotte sa, mada ajuri deba, pit kacche de, siyen tobe ba. Hono osubide no obo. Ei, mor poro mogoi tui jebe hinne hobal puribo. Ei, thik olode ei nijo dhormoan judi tumi nije goro, palo, tumi mukti oba, nijo dhormoan bad diye poro dhormo gorogoi, tale hobal puribo. Sugor didi hulbe da noya. Bujile hodagan? Ei iyan olo, ei gorob byaktir hodagan hoi dilungi. Te uttom somoyot jemon hugur ole dhormo hoda suni no eba, tille buk ole suni no eba, tittigi, me sagoli bek, rek tere bek, jemon huye bek, senokko sire hollo, tek tek gabucche hakka o, honte. Sunyo sanye hoda. Huye bekkune de dogoronne, sunyo da buru. Senokko sire hollo, honte. Tek tek gabucche hakka o, hon dogoronne. E sanye pegele hono suni pedan. E sanye suni no eba aro. E seni olode huye bek hoide borbo jai. Abbe dole honne si. E dije han, bibinno han si. Oloitte rong guri. Sunyo do bujje buro se hodagan de. Tek tek gabucche hakka o, senokko siro hullo, honti aro. E se pek, sanye pegele suni no eba. Biji hade jingani thumobo to. He? E sen olo, he? Ide ekko gelo. Te akko ejette. Khantī ca sovacassata samaṇānañca dassanam kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Iyanor ortho olode homasil ona. Ekjone tore hoti gore, tui homa gor, dojjo dor, homa gor. Nagorokto pore janiyen meye doye ador jotton gora jai, poran bole janiye ador jotton guri parene tumi chesta goro. Tar homasil ona, te gurujonor adej, dole dale ubodejjeni mani solana. Mani solibiye, oporjonoreyo dol ubodejjeni tumi dibiye. Te nijore nije baddhota guribiye. Mot hebar mone hor mot no hem, ponjo banijjo guribar mone hor no gurim. Te ecche bile alsi guri thebar mone hor alsi guri no them, utpadon gurim. Obaddhore tui baddho guribe de, bujjo hodagan? Heye mimichere bad dinei di. Ecche judi mui alsi guri thang, ham no gorong, je pet puribo, bhat ha puribo. Tahole hiye gom agede solabot mui utpadon gorong. Somajo horabi age, hene der bojorot gurim. Nadin pudin bongso dorot hene dhoni obak, gom ham goro. E sanyen, te Sotgurur adej palon guribe, ubodej mani solibe, te nijore nije tumi baddhota guribe. Baddhota gurinei guri silor gun, danor gun, silor gun, bhabonar gun, tumi seni, senne judi thande oi sonnasi, se sonnasigun sromono idu jeinei je, tar olode dorson lab gurinei, upojukto somoyot dhormo hoda tumi dole dale sunibegoi. Ar suninei judi senne judi no than, dhormo hoda suninei suni, gorot jeinei je adamot, je jekke obosor po, ajer po, sekke bondhu bandhob, itto sohudummoi, dhormo alap alochona gorana, dhormo alap alochona gurinei judi somoy bore judi hadele pap noi, siyen olode uttom mongol. Te ibe 9 lombor gatha hoda hoi dilo de. Te 10 lombor gatha bo hotte, "Taposa brahmacariyanca ariyasaccana dassanam." Te